Tvoje lice me upotpunjuje. Putujem krivuljama života. Tražim se u žutom vezenom dodiru. Treba imati snage voljeti se. Moj prst je moreplovac u izgubljenom moru, sačuvan od djetinjstva. Čujem te gdje dozivaš moje srce premreženo tragovima progutanih suza. Jutro sam plakao osmijehom, grčevito držeći praznine. Da se pritaji u hodnicima sreće. Moj izlazak je tako dalek i nedokučiv. Osjećam ljubav na usnuloj zjenici. Spavaš li? Ili to ne vidim grad od tvoje konture što ga prekriva poput jesenske haljine? Tako lijepo hodaš dok mi prilaziš. Tako mrzim tvoj hod dok odlaziš. Sve je to poremećeni niz u sjeti koja preispituje prošlost. Borim se za tvoj poljubac sa zmajem koji leži na odgovorima. S tobom razumijem vrijeme. Bog mi je utjeha. Njemu sam predao strahove. Tebi predajem dušu.